Hallelujah. Amen. And bazalwane, this is so powerful because xa unamandla kaYesu nobunyathela amabekelo udla izinto ebekuthiwa zizokubulala kodwa xa sefika amandla afika atshintsha izinto sele befaka amandla ebusukulele kodwa xa ifika le nto namandla ifika ingenzi into sele funa ukuthakatha amagqurha ebusuku kodwa angakwazi ukubamba ngoba le nto esinayo inamandla ngoba inamandla sekuthethiwe kodwa sifika reverse uthixo ama iziqalekiso ezithethwe phezu kwempilo yakho inamandla le nto kaYesu ngoba sekathi usathana wenze ntoni ebomini bakho ngoba uthi uPsalms 91 sezithunyelwa intolo ebusukulele kodwa uthixo wethu uzorivesa konke bangakwazi ukwenza nto ngoba awagoda is a consuming fire. Awudibene namandla nothing can do you no harm. Hallelujah. Xa usufikile kunamandla akakwazi ukwenza nto usathana abangazama kodwa fike kuvaliwe abangazama ungena ngoba soza ncame uzama yonke imihla kodwa uthi afika sekhona unyange nemihla athanda uvuni ngaye. Hallelujah. Hallelujah. So sell poison ingakwenzi into. That is why singoyiki into noba unikwa ntomkomphumzi siyayidla uyazi ndifonelwa ngenye imini ngomnye umama anobuthi usekoksen nobuthi uphi uthi uthe senzelwa iti ngumuntu asebenza naye endlini uthi ndabe ndispraye nge-anointed water uthi ndalunywa emveni koba ndiphungeleti uthi ndithini badlabe ndimgxothe na ndifake i-anointed water noba sefake ntoni ifike ingenziwa because of the power kaJehova ngoba sebethi bakufake ntoni kodwa ifike ingasebenzi. Ngithukele mama ngithi noba sephekile vele ufaka umlilo ayizukwenza nto loo nto isuke ijikinika izongo ipoison abayifake emzimbeni wakho ngoba my God is a consuming fire. The one that we serve ungumlilo odlayo. The devil cannot stand us ngoba sigcwaliswa amandla uyazama imihla yonke kodwa akakwazi ukuphumelela ngoba sigcwele amandla. Ndifuna ungabi namoya wobugwala sowunika ukutya kulo mntu ungamqondiyo wena fake igazi likaYesu and eat the food. Uzova ngayo kubuza uba hayibo usaphila okwakutya khakwenze nto because ii-poisons zabo azikwazi ukwenza nto kuthi ngoba zifika zigcwaliswa amandla. Hallelujah. With the power ilesanikezwa yona. Amen. And bazalwane awanikezwanga thina sodwa. Xa wamkela uYesu wamkela amandla kaThixo banjalo nawe. Xa wamkela uYesu wamkela amandla kaThixo kuthi noba bigqitha ikheshi kwakho ngo-12 kodwa ngoba ziguqukile izinto ingabisana kudlula ngoba ifika kukhona wena ugcwaliswa amandla kaThixo. Uyazi xa unamandla kaThixo ndidla ngothi nomakhelwane wakho uyabhenefitha ngoba le khethi lidlula ichaphazele naye kodwa ngoba kukhona mna ayisakwazi ukudlula ihamba ngezantsi because the power kaThixo itshintsha iplans zikaSathane ngegama likaYesu.